La sifundza khona ke bazalwane kuNumeri 32 esikhanza lana uNkulunkulu sokhuluma lana nesive saka Israel ukuthi kuna Caleb na Joshua lokubungibo labangilandzele ngenhlitiyo yabo yonke. Mhlambe kuleli viki lesisuka kulo bazalwane besikhuluma ngelivi laNkulunkulu sithi mangabe wena uNkulunkulu awuhambi nathi singafani singathuthi kulendzawo. Makusho utashiya ungahambi nathi. Lithi livi laNkulunkulu njengoba sivile bazalwane kulo 17 wathi uNkulunkulu ngidakwenta nje njengoba sowucelile wena Mose ndawenda ngoba sowucelile. Kunekuthi la sifundza khona ke lamuhla ku Numbers ku sithola lana sive saka Israel mhlambe asikangeni even lesethembiso eKenani sisengakangeni eKenani kubo verse kubo chapter 13 uyabathumela Mose ukhetha indvodza ngayinye emzenini leng 12 from the 12 tribes yaka Israel ukuthi abangene bayohlola le live lithi live laNkulunkulu Caleb ebeka ingcenye yale yalamadvodza la ahamba ayohlola le live. Siyati ukuthi okay Caleb beka ingcenye lamadvodza la ahamba ayohlola le live but Joshua umsa waNuni yena bekadze kusikhonti lebesikadze nje sikhonta kanye naMose. Masifundza incwadi yaNkulunkulu kuyo lo Exodus chapter 33 masifika kuverse 11 lithi bekukhona libhungu lelebelingiCaleb lebelithi mase kwehlele ngatimulo yaNkulunkulu yabonakala ethendeni basibona bantu mabema abone emathendeni abo bamuke Mose naye lolo libhungu bayongena ethendeni lekuhlangana bayongena ebukhoneni baNkulunkulu bayibone lelifu lengatimulo ebukhona baNkulunkulu lehla liyakokuma eminyango. Bekathi Mose masekaphuma lisike kulo verses 11 bakathi Mose masekajika yena asuka la thendeni abuyela ethendeni lakhe but bese lelibhungu selesala ngemuva lekuthiwa nguJoshua. Lithi ke lana live laNkulunkulu la sikhanza khona la sifundza khona lamuhla lana so ukukhuluma ngekuthi labatawungena kulelive lesethembiso lana ngiCaleb kanye naJoshua ngoba Caleb ubuyele sekutohlola wafike wathula umbiko wathulisa lamadvodza wathi hayi noma labanye bebathi sithina sithi khanze sithi luthwanyana nje sithi ntsanyana nje ephakathi kwaleti chwaga. Uyabathulisa Caleb uthi hayi pinzani lelive lethu simakathi usiphile let's asihambeni silidle lelive. Then ke lana siyabona ubona uNkulunkulu ukuthi wow lo moya waCaleb lana uyingcenye uyindvodza lenenhlitiyo yami. Lana ke uthi kulala amanye amadvodza lana lithi live laNkulunkulu masifundza kulo Numeri mawehla nje nalesahluko after bo verses 13 wabe seNkulunkulu akajabuli ngalesento sala madvodza labekade athunywe ukuthi aye kohlola lelive ngangekuthi wathi sengikhipha mina uNkulunkulu usijubo ngokuthi ngeke nisaya nine ningene nilidle lelive. Bonke labadzala kusukela ku20 years kuyetulu nalamadvodza layile ndaweni ukuthi for 40 years bahlale baze bafele lahlane but kutawusala Caleb nguye lo tawungena kule alibone lelive lesethembiso. Futhi na Joshua umswanuni utawungena alidle lelive. Siyati ukuthi kwabe sekwentekani ngaMoses bazalwane lana nje lasifundza khona sithola lana Moses so baniketa sibusiso mhlambe sotawusala yena ngoba wathi uNkulunkulu ngeke asalidla lelive after kuthi angamlaleli uNkulunkulu. Uthi ke sobanika sibusiso lana uthi njengoba uNkulunkulu nine eJoshua nani Caleb uthi tendawudla lelive nitawungena lidle ngekuthi nimlalele uNkulunkulu you followed him. Lesingisi khona leli homusho lelithi Joshua and Caleb who followed God wholeheartedly nimlalele uNkulunkulu namlandzela. Namlalela ngenhlitiyo yenu yonke. Ngelisonto lana abazalwane masesiphetha lana inceke yaNkulunkulu iyakhuluma ngekulandzela uNkulunkulu. Yathi kufuna sivume ukuthi uNkulunkulu asihole ahambe phambi kwethu, kungabi ukuthi thina sihamba mhlambe naye futhi sihamba phambi kwakhe, but kufuna sivume lokholwa uNkulunkulu. Lana boCaleb ke kwaba batholakala ukuthi bayingcenye yenhlitiyo yaNkulunkulu ngoba wavumela ukuthi aholwe uNkulunkulu, amlalele uNkulunkulu ngenhlitiyo yonke, amlandzele ngenhlitiyo yonke. Shothi lana masibuka lokulandzela ngenhlitiyo kuye kube khona kumlandzela uNkulunkulu. Ukhanze ukuthi kuyi lip service mhlambe nathi ekukhonteni. Uthi makakhuluma umprofeti Isaiah ngalenye ilanga athi lesive lesi sive lesinenhlitiyo lelikhulu lesimvuma uNkulunkulu ngetindzebe temlomo, but tinhlitiyo tabo tikhashane kakhulu. Shothi lana nje masibuka lamadvodza la ngi11 la aya le kohlola lelive, ambonile uNkulunkulu, but lento ingekho la kubo etinhlitiyweni. Kunekuthi siyenta nje ngoba sesitsheliwe ukuthi asenje, but that's why bathi mabahafeka lena even lesethembiso basalihlola iKhenani, babona ukuthi ha hayi kona uNkulunkulu simbonile asilwela asikhiphe eGibhithe asikweta lwandle lolubovu, but hayi le lesesidibane nako hayi asikake sadibana nako, ngeke sikhone lokho. Only to find ukuthi Caleb yena bekamati uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu longehlulwa ngilutho, uNkulunkulu longenta tinto letingakake tabonakala tentiwa adenta tibonakale ngemehlo. Wathi cha ninethulani madvodza, thinelela live ngoba uNkulunkulu usiniketile lona, sitawungena kuye sitalidla lelive. Mhlambe kunekuthi uye kube kumene timo bazalwane sisakhonta uNkulunkulu lesitenta ukuthi lokumlandzela uNkulunkulu bese sekuvela imibuto noma sekuvela tingcinamba sekwehlisa lamathemba ethu. Mhlambe kunetimo lesidibana nato empilweni daily, letinye sekutimo lesitithandazele mhlambe nje kuleli viki lesisuka kulo kukhona nawo i-prayer item lo ongangayilethi, but lokusolo kungumthandazo lonawo lo uletha uNkulunkulu imihla nemihla, but ezikungendeki kuba nekuthi awu uNkulunkulu kanti kuyoze kube nini Solomon ungangendeli nakule ngucelako. Ngithi ke kunaletindo letenta bese sekuba nale doubt lelethwa sitha kancane kancane ngekubona ukuthi letindo lesuke sicela uNkulunkulu sitibone tingendeki ngalesikhathi lesidinge ukuthi sendeke ngato. Kunekuthi ke masifundza incwadi evini laNkulunkulu kuMateyu bazalwane, sibona kuMateyu chapter 8 la Jesu uhamba nebafundi bakhe usesikebheni uyalala, makalele esikebheni siyavuka sivunguvungu. Phindze futhi kube nescenario ukuthi uthi Jesu ashumayele ekupholeni kwelanga. Masifundza Matthew chapter 14 uthi abangene bafundi bakhe esikebheni bawelele ngesheya. Mabasewelela ngesheya lithi na umoya wase sowumelana nabo kanye notawusala ayenzabe naye awuthandaza. Ekseni phakathi kweli-hour lesithathu kuyofika kule-hour lesi-6 lithe wabe sesuyabonakala manje sohamba pha etikwemanti. Kunekuthi bazalwane empilweni yethu ekukhonta uNkulunkulu kunale timo lesingathi ngema-storms empilo lamele vele ukuthi abe khona. Akhonela lama-storms kusihlola, akhonela lama-storms kusicinisa, akhonela lama-storms ngalenye ilanga masifundza livi laNkulunkulu uthi umpostoli Paul uyathi ngibe nalinyeva lelisolo lingihlaba kwaze kwaba kathathu usolo ngihlaba lelinyeva ngiba seNkulunkulu lisuse kimi, susa kimi na storm, susa kimi na kulo engibhekene nayo na ingcinamba lengibhekene nayo. Lithi labe sesothi uNkulunkulu hayi wena Paul ungakhathazeki, uyabona umusa wami mkhulu utawubonakaliswa umkhulu ebuthakathebeni bakho. Akalisusanga lelinyeva. Ngithi ke kunema storms la abakhona nje lesibhekana nabo bazalwane sisakhonda uNkulunkulu, hayi ngekuthi acondzele kutosicetha, but kunekuthi nje atosicinisa ukuthi kuwo still sikhona ukuthi simthembe uNkulunkulu. Masifundza livi laNkulunkulu ngalenye ilanga kukhona ngicolela ancient books letincwadi letingaka include evini laNkulunkulu. Ngiyangicolela bazalwane kulamalanga ngifundza iBhayibheli ngala etheology lithi From the Apocrypha, uthi makamangalela Sathane uta kuNkulunkulu, uthi uyabona ukuthi labantu bakho, njengoba Sathane ngalinye ilanga waye wamangalela Jobe, wavela sekutovela emadvodzana aNkulunkulu siyatobika ntsambama la, uthi akwamboni Jobe. Uthi ke makatomangalela abantu, uthi uyabona yini ukuthi lesive masita kuwe usiniketa lele sikufunako, sifike bese sesiyanetheteka, sesiyasuka, asakhonti wena. Kunekuthi letimo lesibhekana nato, masebhekene nato, tingakhweshi ngalesikhathi lesifuna ukuthi tikhweshe ngaso. Akusito timo tekuthi bese sesiyayekela, kunekuthi kufuna singahlali at ease bese sesiyenetheteka, but ufuna tikhonela ukuthi sichubeke sibeke emehlo ethu kuNkulunkulu, simbhekena angumsinzisi, simbhekena angumcalisi nempheleliso wekholwa kwethu. Ngitsite nje masafundza lana kulo Mateyu 8, sithola lana Jesu kuvuka esivunguvungu lokusimo lengithi lamuhla sisaye emthandazweni, kunguletimo letivela etimpilweni tetfu. Savela lana lesivunguvungu, Jesu akhona emkhumbini. Wavuka Jesu wasithulisa lesitomo, wase sowukhuluma nalabafundi sebamangele, wathi yini nibe nekholo lokuncane nini? Masifundza futhi kulo chapter 14, mase kahambe etikwalwandle lana, aze athi na Petru, makunguwe Nkosi, ngicela khamba. Kunekuthi savuka lesi le storm, Jesu bekangekho la mkhumbini. So in life the storms empilo atawuvela. Mhlambe ke ngeke ngigcile kakhulu lokuthi atawuvela angekho Jesu, because kunekuthi ema storms avelela labamkholwako uNkulunkulu, the saved, which means kusuke Jesu akhona emkhumbini. Even storms, they do rise for those labangakholwa, la suke Jesu angekho emkhumbini wekholwa kwabo. So vele ema storms empilo akhona. Lokudzingekako ukuthi mase sifacela ama storms empilo, sichubeke simbite Jesu. Bambita abafundi bathi, "Inkosi, sisinzise." Uyavuka ke, uyawuthulisa lo moya nelwandle, kuyathula. Sebamangala ukuthi kanti lo muntu ngubani. Uthi naye makakhuluma nabo abaphendula, uthi hawu shem, nekholo lokuncane. Masichubeka abazalwane, sifundza Luke 18 verse 8, sithola lana Jesu uqala ukhuluma ngemfanekiso ngenhla kulo verses 1 kulo chapter 8 lana, about umehluleli welive bekakhona. Lo mehluleli la lo bekathe kunemfelokati wendzawo, bekakade acela ukuthi ngicela unginikete emalungelo ami, ngicela ufane inkosi, kunemuntu longihluphako, ngicela nje ufane ungibonele emalungelo. Akhuluma nale judge lebekhona. Uthi ke Jesu makabekisa, uthi ngoba le judge yamniketa lo mfelokati emalungelo ngenxa yokuthi bekasolo alibelesele. Le judge belingamkholwa uNkulunkulu. Masifundza lesehluko, he was unjust. Uthi ke uNkulunkulu kakhulu kanganani ke yena? Ngicela lo sedude nalo verses 8 kulo Luke 18, uthi kakhulu kanganani ke yena uyogijima ngakushesha abanakekele labeta kuyo. Ngicela yebo ku verses 8 kulo Luke 18. Sesitothandaza bazalwane. Okay, sengifike kucala. Uthi nginitshela ukuthi uyawubavela ngekushesha, kodwa ingabe indvodzana yemuntu nayibuyako iyakukhandza kukhona yini kukholwa emhlabeni? Ngithela nangenhla ukhuluma Jesu lana ngemfanekiso welijaji belingamati uNkulunkulu, but ngenxa yokuthi lo make bekakade acela ukuthi alemnikete emalungelo, wabeleselela leli judge. Lithi ke lana mase sifundza lana kulo verses 8, uthi ke Jesu lana makakhuluma nalabafundi, uthi mina nginitshela ukuthi uyawubavela ngekushesha uNkulunkulu. Shothi nje konke lesikuletha kuNkulunkulu akabini, uvele yena ngekushesha bese soyeta utosiniketa, uvele yena asheshe asinikete naku lesita sitokucela kuye ngesikhathi sakhe. Masibuka ke lana livi laNkulunkulu, uthi masekachubeka ke Jesu sokhuluma emagama labuhlungu la ngendazi, uthi kodwa ngabe indvodzana yemuntu nayibuyako iyakukhandza kukhona yini kukholwa emhlabeni? Kodwa indvodzana yemuntu nayibuyako yakukhanza khona yini kukholwa emhlabeni? Sicalelana sathi out of 12 wemadvodza labekadze athunywe ukuthi akayohlola live, 11 walamadvodza akhanza ukuthi letichwaga letile angamkholwa uNkulunkulu ukuthi angenta tinto letimangalisako ukuthi kuncotshwe laba bantu. Kwaba indvodza yinye nje liyamkholwa uNkulunkulu, yathi hayi, ngoba uNkulunkulu uthide lelive lethu besiyohlola nje ngoba vele lethu impela, asambeni silidle lelive. Uthi ke lana masekakhuluma Jesu lana uthi ngabe indvodzana yemuntu mayibuya iyokukhanza kukholwa yini, kukhona yini kukholwa emhlabeni? Kunemadvodza lamabili nje lavelele ukuthi lamhla sisangena emthandazweni aseswabukede. Ekucala bekunguJohn umbhabhatisi, the forerunner of Jesus. La afika sithi masifundza livi laNkulunkulu ku Luke chapter 7 likhulume ngaJohn ukuthi wathi ngalenye ilanga masekaboshiwe asejele, bayeta abafundi bakhe batamtshela bathi, hey, uyathi Jesu lengaphandle, hey, wenta timangaliso, ngiyakutshela eJohn lo uboshiwe wena la, lena timbumbu tiyabona, tihulu tiyeva, hey, tishosha tiyasukuma. Uthi ke John, hey, asenime ngiyaniva kanje, ngicela mina nike niyobuta ukuthi nguye yini lo Mesiya lebesimgatsile. Mhlambe kule kulokubhekana ne death sentence kwaJohn umbhabhatisi, kuyo yonke lenzima bese kayendile. Ngalenye ilanga sikhumbula amacala uthi bhekana lolundlu laNkulunkulu lesusa tono delive, ngoba sobhekene nengcinamba, sobhekene nema storms empilweni, sobhekene nekufa, naye solahlekelwa lithemba. Uthi ngicela niyokuva ukuthi nguye lo Mesiya kahle hlelele simgazile. NgekwaJohana bekene ukuthi makathumela labafundi bakhe ukuthi abayobuta Jesu, utawufika Jesu evele bese sowenda buNkulunkulu ngokuthi ahamba ayomkhipha lapha ejele, only to find ukuthi makafika kuJesu uthi Jesu, hey, mtsheleni Johane ukuthi kwentekani. Uyafakaza ukuthi labangaboni bayabona, labangakhoni laba tishosha tiyasukuma. Uthi mtsheleni kona lokho. Bathi bangahamba ke basayothula i-report, ubuta lesicuku ukuthi kahle hle beniyeko kwendani maniyehlane. Uthi yebo vele beniye kumprofeti lomkhulu John kasi angumprofeti lomkhulu. Uthi nje kuwo wonke umuntu lotela ungwesifazane akekho loyo ke abe mkhulu njengemprofeti John. Uthi kodwa ke embusweni waNkulunkulu manje bazalwane ninake nako, uthi kodwa embusweni waNkulunkulu uyabona lomncane kakhulu uyoba mkhulu kakhulu kunaJohn. Sekwendekeni manje? John ulahle kukholwa. John seagijime kangaka sokuba nekungabada ukuthi ekutaleni kwami ngingiJohn ngidalwe ngana indlela naye, ngambatha tikhumba temakamela ngayohlala ehlane, ngadla tinyosi, ngadla tinzethe, ekugcineni senginekungabada. Lithi lana livi laNkulunkulu mase kabatshela Jesu bajabula laba bebabhajadiswe nguJohane ukuthi nembala siyabonga ukuthi sibe ingcenye yembuso waNkulunkulu. But labafarisi baba nekuthukuthela ukuthi awu kuhamba kanjani. Uthi ke nana Jesu lomncane embusweni waNkulunkulu uyoba mkhulu kunaJohane. Why? Ngoba umbuso waNkulunkulu awusikona ukuthi singena kuyo ngengcondo yethu, but umbuso waNkulunkulu kungethi uNkulunkulu simukela ngekukholwa. Masibuka livi laNkulunkulu sibuka incwadi ye-Acts, ema-Acts bazalwane ngeke sisayibuka chapter 7 sikhanza lana kuna Stefan. Stefane ke ngithi sesitawubuka emadvodza lamabili, sesimbukile John umbhabhatisi, the forerunner, the person who was supposed to be the only one lobo kumele nje ukuthi akhulume ngaJesu. Mababuta ukuthi lo Jesu ngubani, kube nguye John lokuchazela labantu ukuthi Jesu nguMessiah. Ngithe ngimbhabhatisa ngabona kuvuleke emazulu kwevakala livi ligcizelela lithi lo indvodzana yami lengithokotile ngayo iveni. Lobe kumele John kube nguye elobeka nema answers, but sesibona senguye John umbhabhatisi manje lo senembuto sokubuta abantu, soyathumela ukuthi Why? Because ukuthi makufika simo Johannes assessment suyangabata. Sibuka ke lana Stephen masifika kulo Acts chapter 7. Lithi lana live la uNkulunkulu wase avile nge death sentence yakhe Stephen. Wangalingisi Johanne ukuthi abe intimidated. Lithi but live la uNkulunkulu wabe sesoyahamba soyokhuluma netati temthetho nalabe baphethe ngaleso sikhathi. So fakaza ngaJesu uthi Stefane according to impilo yakhe uthi njengoba sengitsheliwe ukuthi ngidawufa asale ngisebenzisa nalithuba lekugcina manje ngifakazele umbuso waNkulunkulu, ngifakazele ukuthi Jesu watela ini emhlabeni. Uyakhuluma uyacala kuMoses lenzaba, uyehla utanayo makusakhishwa Israel eGibhithe asahamba ehlane ufika kuJesu. Lisilana live la uNkulunkulu mabasakhuluma Stefane leliqoqo lebelikhona lesiswati lisiqoqo leto leyo judge lebeyilalele lenzaba lithi bathukuthela nalabe balalela Stefane ukuthi hey uyatithi nebesithi asasilandzisa lo sesimnikete lithuba lekugcina mhlambe utabe sososhintsha enkulumeni yakhe, but akashintshanga Stefane, washintshwa ukuthi sekune death sentence phambi kwawo. Akashintshwanga ngestorm lebe kustorm sekufa bese kamelene naso, but wathi kuleso sikhathi sekugcina lesindawo melela uNkulunkulu. Lithi lana makasafakaza ngaNkulunkulu lithi wabe sesekuvuleka nemazulu, wathi hey uyathi ukuthi ngibonani manje, ngibona mina emazulu avulekile, ngibona nendvodzana yemuntu imile ngesekudla saNkulunkulu. Sihlale sivalana lithi live laNkulunkulu Jesu uhleti ngesekudla, but ngaleli langa la Stefane uthi Stefane hayi mina ngibona manje indvodzana yaNkulunkulu imile. Kunekuthi if sita uNkulunkulu, if simelela uNkulunkulu kufika lapho esikhathini noma sibhekene nalama storms empilo, but masolo simile la iqinisweni lakhe bese soyema naye akasahlaliseki, soyasicherisha uthi qinisela soyoyishaya inzambo. Mhlambe kube Stefano walingisa John umbhabhatisi waba like ayi vele Moses sengiyafa, bekatobe seadliwe emazulu, beyitobe seyidliwe le team yethu yasezulwini. Mhlambe nathi livangeli ngake alikafinyeleli kithi salemukela, but ngoba uNkulunkulu bekanathi emcondweni wakhe ngalesikhathi tabo Stefan wase soyasukuma uyema ngesekunene saNkulunkulu. Stefan akasaboni lo bese kwenteke, lithi kwala noma sebacala sebamshaya walingisa Jesu, walingisa ekufeni kaJesu wakhuluma emagama wathi Nkosi bathethelele ungababaleli laba emacala kokongela laba kwendile. Ngithini ke bazalwane, ngithi lamhla ebusuku sisathandaza asimncuse ukuthi uNkulunkulu akaselekelele ukuthi besingafani simlalele simlandzele ngenhlitiyo tethu tonke, kusi noma ngangitiphi timo tempilo letingaveli tingathenti ukuthi bese sesiyasuka kuye, but tisente ukuthi sisonzele kuye. Simbona lana kuleli laNkulunkulu lesesilifundzile uyayifakazela lendzaba, uyema ngesikhathi Stefan abhekana nedingcene, abhekana nebantu, abhekana nema opposition, noma bese kuphumile ukuthi it is his last breath la atabe ayiphefumula ngaleso sikhathi, but yena akumendanga ukuthi bese soyakhwesha, kwamenda ukuthi solo achubeke akhulume ngaKristu lo bekunguyena Kristu labe amende ukuthi aboshwe from the first place.